Sete enn vandredi le 6 desam. Mo patron donn mwa larzan pou fer versman. Mo dan lake, dan labank, kat lapolis rant dan labank. Zot vini, vinn ver mwa, san okenn explikasion, li met menot ar mwa, li pran mwa, met mwa dan vann koumsamem, koumans maltret mwa dan vann. Ou pa insiste, ou pa demande, be kifer? Mo demande, mo fatige demande, mo pe sipliy zot, zot pe riy dan mo figir. E amenn mwa tro fanfaron, amenn mwa, ris mwa, rap mo menot koumsa, amenn, kan rap mwa, pe ris mwa, kouma enn zanimo pe rise, amenn mwa premie letaz, li bat mwa enn klak dan mo zorey. E dan sa moman la, ou pa gagn okenn lide kifer ou finn trene de la sort, kouma dir la? Se sa le problem, zot pa finn dir mwa nanye. Apre, inn bat, inn revini, inn rebat mwa kat klak ankor. Apre, mo malad, mo ena problem nephrotic syndrome, problem lerin. Mo res asiz lor enn kes. Mo latet, mo apiye ar miray. Sorry. Non, sa va pran letan. Sa enn kan bat mwa. Apre, bann lapolis la pe koze la, mo konpran, enn tifi, bann fer bann akt pider, bann fer akt perver. Apre, mo dir, amenn tifi la. Tifi la pou trouv mo figir, li fini kone pa mwa. Donk, ou finn al konpran kelkepar ki ou finn trene o pos de polis parski ena enn akizasion latanta a la pider kont ou, finalman. Wi, finalman, se sa. Be mo dir, amenn tifi la, tifi la ti dan stasion anba, zame tifi la inn vini. Kifer li pa'nn vini? Akoz mo krwar inn tromatize par mesiam, mo konpran, vremem, tifi la mo konpran li inpe, kapav inn per, li ti krwar mwa. Be apre, CID osi inn pran mwa, inn ale, mo fer zis 10 minit dan CID, nou retourn mwa, akoz nou kone, nou desir mo t-shirt, tousala, plis mo avoka, tousala, inn rant la. Mo frer inn apel mo avoka. Kouma ou frer finn kone ki ou finn... Bon, mo patron, garson so patron telefonn mo frer, bann la vini direkteman dan stasion, inn telefonn avoka, inn dir mwa pa apel avoka. Bon, ena enn sans avoka inn vini, Met Sanjeev Teerdhari, Met Anil Goudari. Enn sans zot ti la, sinon mo ti pou ferm mwa tou. Li dir mwa pou res enn semenn dan prizon. Bon, ki evidans bann la ti ena kont ou ki ou finn fer bann zes obsenn vizavi de... Ti dir mwa zot ena enn kaset. Me kaset la mem, zot mem montre mwa kaset, yer, zot zis montre mwa enn foto flou. Se tou, zame ti ena okenn explikasion. Lor foto flou la, ki ou trouve lor foto flou la? Ena enn resanblans, se tou. Se pa ou ki lor foto la, non? Apre, mo dekouver se mwa, be, kouma mo explik ou sa? Apre, pli tar, mo trouv enn video. Sa enn lot soz. Kisa finn montre ou video la? Video la, mwa, be, se mwa, dan video la, pena nanye. Zot dir mwa, sanse dan video la, mo desann mo garson, mo fer sipa kwa. Kan mo get video la, se rien. Mo zis pe sorti enn magazin, ti pe get enn zouzou. Se tou. Efektivman, ou, savedir ou pe explike ki ou ti efektivman dan enn magazin. Wi. Me mo sorti, video mo zis sorti dan enn magazin, mo ti pe get enn zwe, se tou. Pena okenn akt obsenn, pena nanye seki bann la inn dir. Tou e fo dedan. Ou finn al dan sa magazin, kifer? Mo ena kat neve, mo ena de neve, de nies, enn garson. Mo ena enn garson 2 an edmi, be mo pe rod zouzou pou aste. Se tou. E konbien tan ou finn fer dan sa magazin la? Segonn, de kont segonn, dizenn de segonn, ka mwins. E ti ena boukou dimoun sa ler la dan sa magazin la? Wi. Mo get video la, mo trouve ena boukou dimoun dan sa magazin la. Mo pa kone, mo pa get ni non magazin, mo pa get rien, mwa. Mo zis rant enn magazin, mo trouv zouzou, mo rantre. E eski finn ena enn parad idantifikasion o final? Samdi, zot fer mwa revini, fer enn parad idantifikasion, enn baraks, negatif. Tifi la, li rekonet pa mwa. Li dir se pa ou? Se pa mwa. Mo avoka, li dir mwa negatif, bann la repran mwa, li ramenn mwa Trou Fanfaron. Donk, Trou Fanfaron, zot fer mwa, me tifi la, seki inn ekrir. Apre, zot zis fer mwa ekrir komkwa tou inn bien pase, enn baraks, idantifikasion, tou inn oke. Mo zis signe, apre fini, dir mwa, sarz fini la, pena nanye. Mo pena pou al lakour. Mo pena, li dir, be akoz sa mo sok. Ou finn pas lakour mem, selman? Non, zame pas lakour. Zame finn okenn lakour, zame finn nanye. Tou sa, li fo. Sa pe port ou prezidis mintnan? Prezidis, mo repitasion fini gate. Mo nepli kapav rant dan enn bis. Kot mo travay, mo ale fatig mwa mem. Eski ou panse ki ou finn fer sa, ou fason zot pe reazir avek ou? E komansman, mo ti pe pans sa. Be apre, mo bizin prouve ar koze, ar parol. Apre, mem mo rezot, mo prev osi. Komkwa ki mo ti la, sa zour la ki mo ti pe fer, bann tifi la inn dir le 24 novam avek le 28 novam. Sipa kwa, be, mo ena prev sa dat la, le 24 novam, mo ti kot mwa. Mo ena kom temwin mo fam, mo fami net. Le 28 novam, mo ena mo patron, mo ti pe travay sa ler la. Plis de sa, mo ena enn loto nwar, mo ena polisie, mo krwar nou gagn sok, zot dir mwa enn loto blan, enn loto blan. Ena pe dir mwa mo ena de loto tou. Sa dimoun ki ti fer atousman, bann zes obsenn, pe deplas abor enn loto blan. Enn loto blan. Ou loto ki kouler? Kouler nwar, mo ena enn Mazda nwar. Mo dir, swa lapolis al fer resers NTA, zot fini kone. Aster zot pa fer lanket. Zot fini aret dimoun, bat dimoun, aster zot pa fer lanket. Bon, eski ou ena enn mesaz pou pas sa bann dimoun ki pe ziz ou? Mwa, mo fini dir, mo enn inosan, inn prouve. Mo pena pou al lakour, zame finn al lakour, zame finn al nanye, fini dir mo inosan tou depi samdi. Me dimans, zournal pe mete, mo pran zournal, mo lir, dimans mo koupab. Zot met sa lor Facebook, dimoun pe maltret mwa lor Facebook tou. Inn fini gat mo repitasion partou. Ziska mannyer inn hack mo kont Facebook tou, mo bizin nepli lor Facebook. Mo nepli, kouma pena lavi. Mo bizin sorti travay, rod enn manze an plas, mo pa kapav marse, mo bizin fer mo koleg vinn pran mwa devan mo laport. E ou gagn soutien ou lafami, setadir? Lafami soutien, mo fam tou, tou bann patron, mo bann koleg tou soutenir mwa. Me an deor, personn pa konn mwa. Seki pa konn mwa pe ziz mwa. Ou ti a kontan ki sa arete aster? Mo anvi sa arete, zot gagn koupab la osi. Koupab pa touzour an liberte. Aster osi, mo anvi pas enn mesaz pou lapolis osi. Aster kouma fer zot travay. Arete sa manier zot pe fer la. Zot pa fer anket, zot pa nanye, zot aret dimoun, met mene, fer mwa gagn onte. Enn labank toulezour mo bizin ale, mo fer versman. Fer mwa gagn imiliasion aster la. Mo gagn onte pou rant kot mo travay. Vizavi mo travay tou labank la.